Huriana hinaulongan ni Tuhata, manang di dia pehita maringanan, totong ma Tuhata na madongani, doho na mga ramoti hamu sa luhukna. Adorang susahat tita Tuhata ni debata, jumulo mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhukna roha, imana mga ramoti ati-ati doho pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Jamita dihita tuminggu Advent na parjolo tanggal 1 Desember 2024 imana tersurat di Lukas bidu 21 ayat 25 saha tutuluplonom doh topik minggu dungo jala manotong martangiang manang berjaga-jaga dan berdoa senantiasa songonomma didok disi. Dungi masa ma akka tadda di mataniari di bulan do di akka bintang pe jala hapusoham ma akka bangso di tanoon jala bobonosang bahenon ni gasak ni lauti doho galubanga. Tarhatos majolmai di bahen hatahutanna doho panagamon ni rohana dinanaing masa tuliak pertibiong ay humuttal maakka haguguon ni parlangitan. Dungi idaw na sida ma anak ni jolmai ro marhitihon obun matatwaso dohot hasangapon gudang. Alai molo mamukka masa akai dirga mahamu pasiddak hamu maulumuna ainunga conok haluau muna. Jala dihatahom matuna sida upama sada bere kamu hau arai dohot akka hau na asing. Iadung martunasi di dahamu tadamuna do siani naung jonok partaon alas. Suang songoni iadung masa akai di dahamu boto hamuma naung donok harajaon ni debata. Situtudo hatakotu hamu nasotu pasalpu nasabang soom sojolo songgop saluhu nai. Salpu pesugot langit dohot tanoom anggo hataki nasotu pasalpu. Alai jaga hamuma dirimuna unang sorat rohamuna binahen ni parminumon doho parmabuhon doho panarihon dihanguluanon gabe topu ditahopi arihamu songot tali rabbang. Ay hatok may songgop tu atas ni sudi na maringan di atas tanoon. Alai dungo mahamu totong mardongat tangiang asa margugo hamu pasiding saluhu nanaing masai laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai ido sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata na minggu na salpo nung masuk kita tu ujung tahun perhuriaon jala saunari masuk mahita tu minggu na digoari Advent. Advent isad diri na marbona sian hata Latin didok Adventus labatanna kedatangan molohita madok manomunom haroro ni Yesus Kristus. Adong dua makna ni Advent. Ima secara historis manomunomu haroro manang hatutubu ni sipalua tu portibion manang Natal. Jala secara eskatologis ima manomunomu haroro ni Yesus Kristus na padua halihon. Adong 4 minggu Advent dung minggu ujung tahun perhuriaon. Tradisi di huriata Advent ditadai doi marhite warna nilanggatan na ungu na melambangkan panolsolion dohot hamubau ni roha. Karangan bunga Advent na melingkar dohot opak batang lilin. Ganup sada minggu Advent adong bedo pangalapat yonna. Ape parjolo sabatang lilin ungu
na manggubarhon hamubaw ni roha doho pakirimon. Apen na paduahon 2 batang lilin ungu na manggubarhon hasatiaw doho tholong. Apen na patuluhon 2 batang lilin ungu doho sada lilin merah jambu na manggubarhon las ni roha. Apen na papaton 3 batang lilin ungu do sada lilin merah jambu manggobarhon hadameon. Hurian na hinaholongan, maride turpukta sadarion, na manomuno buduhita di haroro ni Tuhani na padua halihon. Akatadda na mangihu di harona, ima mataniari dang bebisar, bula pedang marsinodang be, soni akabitang na marus-rus ya langit. Hapusohan jala bobono sama akka bangso di tanoon baherol ni gasak ni lauti doho galubang na tarhatos mazol mai di bahen hatahuton na doho panagamon ni rohana di nanaing masa tulia portibion ay humutal ma akka hagugo ni parlangitan idodok di ayat 25. Ya 27 dok mese dungi Roma anak ni Jolmai marhitihot obun matathuaso dohot hasangapon gudang. Di pamahot Tuhan Yesus do muse ia haronai songon hau arai dohot hau na asingi. Molodung martunasi tadaum masiani naung conok partau na las. Songoni do nang akatad na masa di haronai. Boto otama naung jonok harajaon ni debata. Alani akadongan ahama nagabisi pepota marhiti hatan debata dihita sadariom. Na parjulu unang mabiar jala biahaton. Molohalak na mabiar biasana naswadong do persiapan na. Ibarat ni sahalak na naing menghadapi ujian di sekolah, molo swadong do persiapan na saya mabiar do menghadapi ujian ni, malah gabi stres, jala mungkin boy do gabi putus asa. Alai molo adong persiapan na, jala sadar ibana naik kom menghadapi ujian, dang mabiar ibana. Ala dibot ibana sudi akka ujian ni, naung di parsiajari ibana hiadwe dang siha biara be ujiani alai las ni rohana mai ala di boto ibana dung ujian ibana gabe na kelas mai ibana suang-suang ni donang hitape dinamano muharro ni Tuhani manang sadihari peiro radi do hita di bagasan haporsyota doho pakirimota di bagasat Tuhani. Ainung nga di dokhian naik korodo ibana hitape dang mabiar manang biahatok be. Napadua namun kadongan ia haroni Tuhani pasti dui nang pe daktaboto sa diharina. Molo dia kana porsea dak pola ta persoalhon sa diharina. Manang masugut, manang bulan naro, manang adiga pe nungarere hita. Alani dang boy pasifita ala iko dinamis do laho mula ulang. Asa unang terpulum hita didapot. Idok dia hidup lalu dirgak mahamu pasidak kamu maulumuna. Ainung ngajonok halua muna. Bangkitlah dan angkatlah mukamu, sebab penyelamatanmu sudah dekat. Alani dak siha biaran haroro ni Tuhani, justru iko sigok dohita, jalari gas mula-ulau. Unang gabi marleba-leba, manang gabi dang mula-ulau. Bulus mahita mula-ulau. Napatuluhon hamuna kadongan debatado na manotong rodi saling liling na. Didok di ayat 30
salpu pelangi do tanon anggo hatakina sotu pasalpu na laho salpu do portibion do nasa pinar hagiona sotung mangusad hita tunaolo busuk do naolo salpu alani dinapai mahon haroron Tuhani sotung gabe sorak rohamuna binahen ni parminumon dohok parmabuhon dohok panarihoron dihanguluanom gabe topu ditahopi arihamu songot tali rabang ninna dia tuluplopo labatanna alania ka parmabuhon do panarihono dihanguluanon gabe lupa hita majaga diri ujungna gabe tali rabang itu hita manang menjadi jerat bagi kita. Malununga gabe bagas hita di perminumon dohok portibion gabe sotar palua hita bedirita siani. Ibarat ni halak nong miat di parmabuhon molo sumabu ibana sahali di bagas sasalari gabe hiraso zolma di hilala ibana. Odo nanido na gabe jerat tu diri nasa diri jala dang boy be mana malua siani amuna kadongan gudang do na boy mabahit terjerat hita di portibion ibarat ni namar kartu misalla mulanai holan na iseng-iseng do mangisi waktu luang di do warna ujungna gabe kita gihan gabe subuy be ibana malua siani napapaton dungo totong mardongat tangiang ayat 36 amuna kadongan dang tarsirang na dungo do martangiang molohola dungo do hita dang manahani jala boy do gabe gali jala tal ala niaha ala dang margugu hita molo sia diri tasadiri boy do hita targuda binahin ni portibion alai molo mardongat tangiang do hita gabe margugu mahita gabe totong mahita marpakirimon akasi hitu Kristus ikut dungo asa unang madabu tu bagasa dosa jala totong martangiang asa holong ni Tuhan Yesus Kristus dang sumur siak kita molo songoni jalota mahagugun asa manotong di bagasan hapor siaw do hasitongan di bagasan Kristus. Di dok Tuhan Yesus di Matius 20 maya 41 dungo mahamu jala martangiang asa unak kamu bongok tu bangujunan ai nagir-gir donya todi alai galedo ia daging atong molo olo rohita dungo jala martangiang to lapita do malua sianak kana majoratita diari paruhumoni jala jongjong di jolo ni anak ni jolmai ima Tuhan Yesus Kristus Tuhatai amen martangiang mahita ale Tuhan debata manami moliate ma dihatam na hubigi hami paingoto kami asa dungo jala malotong martangiang atong dinamano munomu hami diharom payan mahami satotong dungo jala manotong di bagasat tangiang asa di bagasan las ni rohami laho mano munomu harorom atong ngaliamang moliate mariho tarpuji mahodi sudengolu nami Olam banga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuhan. Amin.